¿Dónde están? Algo está pasando en el planeta Tierra. ¿Qué está pasando, Cori? Ya sacando la moca. ¡Ay, qué asco! Estoy grabando y te estás sacando la moco. Cori, vamos. ¡Ay, Dios mío! ¿Qué es lo que está pasando? Pausar. Yo dije que esto no está grabando. Y si está grabando. A ver, quiero grabarte, ¿quieres grabarte? ¿Quieres verte? No, vamos a hacer un cosa. Vamos a hacer como la novela. Vamos a hacer. Te van a tomar como fotos. El 3, 2, 1. Y así como fue la foto de Ana. Ella no lo sabe cómo se hace. Toma la cámara. Es porque Anabel está ahí enferma. Mira esos mocos. Mira el peñón de Anabel atrás. Gírate. Un peinado que me lo hizo mi madre. A mí también me lo hizo mi padre. ¡Mira la candela! No sé. Están cocinando. Las pollas ahí salieron. Mira, ahora Cori me va a enseñar. Mira cómo me vestí y mira cómo hice mi peinado. Modela. Mira el humo. Mira el humo aquí. Mira, mi chancleta tiene como A en este lado. Y yo no tengo. Con sus zapatos sí tiene A. Sí, me conoce. Ea. Mira, vamos a bailar. ¿Sabes? Mira, el burro se quiere mostrar. Mira esa. Ay, se murió. Mira. Mira. Este es el video de camarón. Esta ya la he visto. Ese que vayan a Panamá y compren allá. Lo pruebo como este rosa. Joyo. Este es de color rosa y tiene como moradito. ¿Dónde? Enséñanos. Ay, unas florecitas. Oh my God. Ok.